Vamos a tener 3 noticias, ¿sí? Como Tres todos los días, noticias en principio serían. a las cuales buscan darle, teñir nuestra vida con un poquito de optimismo. Sí, es la idea. Pero además, hoy agregamos un desafío, y esto Emi y Gastón no lo saben. Un desafío nuevo nos hemos planteado con Nacho en cuanto a la producción de su columna. Contanos un poquito, a ver si... Y la idea es que ahora cada buena noticia venga acompañada de una buena canción que a su vez toque el tema que se está tratando, ¿no? Que haga referencia de Obviamente alguna con la manera. ayuda de Roger, nuestro Sí. hombre maravilla, ¿no? Claro, recordarles que estamos transmitiendo una vez más Desde Green Sounds Desde Uruguay. Green Sounds. Y obviamente con la ayuda de Miguel, que resuelve todo también, ¿no? No. Estamos, como siempre, dando una mano a todos los compañeros, ya que yo no tengo ninguna columna en particular, o sea, no tengo que... Bueno, si producir querés ya ahora, nos ahora. metemos en el tema para no perder más Dale, tiempo. dale, que vamos a darle. Hoy más que nunca es oro. Hoy sí. Bueno, te cuento que crearon una muñeca una Barbie, digamos, hablando mal y pronto, que no sea la marca, ¿no? Ajá, una muñeca Ahí de va. juguete. Que apela a la realidad, ¿no? Una muñeca con, entre otras cosas, estrías, celulitis y cicatrices, ese tipo de cosas. Pero ¿cuántos años tendría esa...? ¿La muñeca? Sí, Tendría es una unas mujer. 19 años. Ah, mirá. Pero bueno, Pero está... son problemas de las mujeres. ¿Y cómo se diseñó Bueno, rompiendo con el concepto de las Barbies platinadas con figuras delgadas a la que acostumbran las niñas, la muñeca Lamily fue creada imperfecta según los estándares de belleza actuales, ¿verdad? Ah, Su creador, Nikolai Lam, se preguntó cómo se vería Barbie si tuviera las dimensiones de una mujer promedio. ajá. Y para ello utilizó el dato estadístico de que la mujer estadounidense promedio pesa 75,3 kilogramos y tiene una cintura de 95,2 centímetros. Ahí está, siempre tomando de referencia a la población de Estados Unidos. Claro, el tipo es americano. Perfecto. Y bueno, su resultado fue una muñeca más pequeña, más ancha y morena. Mirá, ¿y qué repercusiones tuvo eso? Y bueno, no salió al mercado todavía, ¿no? Todavía no salió. La Mili está casi pronta para salir al mercado y viene con un paquete de estampas de acné, lunares, celulitis y estrías que pueden aplicarse. Qué increíble. A mí me gustó Buenísimo. mucho esta noticia, la verdad, porque es algo que ya te están bombardeando desde niño, Tal ¿no? cual. Con la imagen. Los y estereotipos. condicionando muchas veces a las niñas, sobre todo, Sin duda. a pasarla mal. Si sufrirán las mujeres por esto, por Y estos bueno, temas vos de sabés que belleza, ¿no? ahora, como vamos a ver más adelante, el creador mismo había tenido problemas así. Con sus caderas anchas, piernas gruesas y cola redonda, va en contra del concepto de figura perfecta. Y según las palabras del mismo creador, el mensaje que quiero enviar es que no es como te ves, lo que te haces es lo que te define. Dijo Lam, Qué que bien. también contó que se inspiró en su propia historia, ya que la pasó muy mal en la preparatoria, cuando, según él, realmente me preocupaba mucho por cómo me veía y no me sentía bien conmigo mismo. Fue la peor etapa de mi vida. Claro, seguramente debe haber sufrido mucho bullying. Este Y término bueno, está sí, de moda. sí, todo hace indicar que Acoso. sí. El paquete de accesorios, que incluso tiene un pasaporte con la opción de nombrar a la muñeca, cuesta $5,99 y estará disponible a partir de enero. Excelente, ya que se vienen las fiestas Sí. y que está de moda el comprar por internet, Sí. ¿por qué no regalarle a tu hija una de estas Una nuevas muñeca muñecas? con medidas que se ven en todas las esquinas. Exacto. Perfecto, me encantó el mensaje. Está bueno. Otro mensaje bueno que tenemos para hoy. Bueno, la CNN tiene un especial de televisión anual en el que se presentan los que ellos consideran son los héroes del año. Ah, mirá. Donde hay 10 candidatos que ya son honrados recibiendo $50.000 en una ceremonia y el ganador que se elige recibe $250.000 más. Y el galardonado este año fue Penn Farthing, un ex marine británico que fundó una organización, sin fines de lucro que junta a los soldados con sus perros de los que se hicieron cargo durante el servicio, ¿no? ¿Cómo? Los perros, pero ¿cómo es? O sea, los militares tenían perros para ir por Bueno, ahí. O según los dijo el mismo encontraban durante Penn, la guerra. no hay un lazo más fuerte que el que se forma entre un hombre y un perro durante la guerra. Imagínate las condiciones de ambos. Imagínate las de el hombre que va a la guerra, ¿no? Sí, Y sí. de repente es Lejos de su familia, lejos sin de familia, su vida, seres queridos, rodeado de poco que hacer, violencia. y lo poco que tiene que hacer no debe ser nada lindo, ¿no?
vive en la constante línea entre la vida y la muerte. Y los perros abandonados de esos lugares donde ellos están, seguramente también están en las peores condiciones, porque son lugares generalmente con bombardeos, claro. Violencia. Como que se priorizan otras cosas antes que los perros, seguramente. Seguramente. Bueno, su historia comienza en 2006, cuando luego de ayudar a separar una pelea de perros en Nowzad, Afganistán, notó que uno de esos perros que había separado lo había seguido hasta la base. Rápidamente se hicieron amigos y Penn Farthing lo nombró Nowzad en honor a su ciudad. Al año siguiente, como resultado de una complicadísima lucha para llevar a su amigo, que obviamente 1000 trabas le iban a haber puesto, ¿no? Para llevar desde las diplomáticas hasta los trámites que hay que hacer. Sí, claro. Subirlo al helicóptero con todos los militares ahí, un perro ahí. Bueno, le costó mucho llegar a su amigo a su Inglaterra natal y fundó la ONG Nowzad Dogs para ayudar a otros soldados cuya vida haya sido cambiada por el afecto canino Le puso el a nombre llevar a sus amigos a su casa. El nombre del perro le puso. Ahí va, sí. Mirá, y ya ha tomado, me imagino, enorme repercusión antes de que sea nombrado sí. héroe. El tipo ya 650 perros reunió 650. con excombatientes. 650 soldados se hicieron amigos de perros durante la guerra. Y Mucho más, esos son solo los que él Solo ayudó. los que reunió. Pero uno imaginaría que no mucho menos en realidad. Sí, nunca bueno, me es que imaginé. parece que es más usual de lo que parece. Yo cuando lo vi también me pareció medio raro, pero... Y el tipo dijo, hablando de mi propia experiencia, el perro al que cuidaba era lo único que me salvaba del estrés del conflicto armado. Y esta ONG no solo reúne perros y también gatos con sus dueños, sino que también tiene una activa participación vacunando contra la rabia en lugares de condiciones sanitarias muy complicadas por la guerra, como decíamos antes. Da una mano completita por todos lados, ¿no? En todo sentido. Sí. No solo reuniéndolo a los... Y bueno, un reconocimiento muy importante ese que le dieron. Bueno, vos que sos un amante y un defensor de los animales. Y sí, para que destaque un soldado aparte también era bastante complicado. Muchos me pareció que lo que abuso, hace, a pesar de ser un soldado, fue algo muy importante, muy bueno. Está bien. Y la tercera, esta va dedicada para Emiliano, que sabemos que es el especialista deportivo. No lo estamos escuchando mucho hoy, Emiliano. No, estaba callado esperando mi momento, la verdad, pero... Está bien. No sé si escucharon en una producción constante el tecleo. El tecleo frenético es sí. que nuestros compañeros están produciendo no para ustedes allá. No paran. Están con el minuto a minuto del mundo. Gastón dijeron que hoy vino terrible. Las redes sociales. Las redes sociales. Muchas redes sociales. Sí, recordarlas otra vez ya que estamos. Con Facebook. carpeta al Facebook, con carpeta oficial. Y a través del mail se pueden comunicar también con nosotros. Con carpeta@gmail.com. Exacto. Vamos Bueno, a estar como leyendo decíamos, sus mensajes. dedicado para Emiliano, esta tiene que ver con el deporte. Y como a modo de introducción, obviamente ustedes ya saben que la crisis en algunos puntos de Europa está fea de verdad, sobre todo en España, donde lamentablemente hay muchas familias que no pasan por un buen momento. Y tal es el caso de Carmen Martínez Ayuso, una anciana de 85 años del barrio madrileño de Vallecas, que estaba por quedarse en la calle luego de perder su hogar de más de 50 años, y la razón es un aval que la doña Carmen le prestó a su hijo ante un particular, ¿no? Una deuda a la que salió de garantía. Sí, y la quedó. Y las reacciones no se han hecho esperar, y rápidamente el club de fútbol del barrio de la doña, el Rayo Vallecano, a través de su entrenador, Paco Gemes, el colega, ¿no? Conocido, un gran entrenador además. Manifestó que van a ayudar a la señora, dijo, vamos a ayudar a esa señora que con 85 años perdió su casa. El club va a ayudar y también abriremos un canal de ayuda. Bien. Y el esfuerzo del entrenador y los jugadores también del Rayo, sumado con la ayuda recibida por hinchas del equipo de Vallecas, que se conmovieron y se sumaron a esta cruzada impulsada por su club, logrará conseguir un hogar para que doña Carmen pueda vivir dignamente. Qué grande, el Rayo. El Rayo Vallecano. ¿Qué me decís vos, muy que sos hincha del Real? No, es simpatizante de Real, en realidad. Bueno. El Rayo Vallecano también es de Madrid, Sí, pero por es uno de eso. los equipos más humildes. Bueno, así que justamente era lo que íbamos a decir ahora, ¿no? Que este hecho conmovedor es mucho más destacable teniendo en cuenta que el Rayo Vallecano es uno de los clubes, como bien decía Emiliano, más humildes de la primera división española, con un presupuesto que es un mínimo porcentaje comparado, por ejemplo, Claro. con su vecino de ciudad del Real Madrid, el todopoderoso, ¿no? Sin duda muy destacable. Imagínate con el sueldo de Cristiano cuántas Carmen podrían salvar. Sí, ¿no? Con Pero bueno. un día nomás. Otras ni un prioridades, sueldo. otras prioridades. Tal cual. Recordarles que estamos con el desafío de la canción y la noticia. Y estamos escuchando como un rayo de escape, que Sí. es una canción que aparte fue escrita para este
mismo club, ¿no? Exacto. ¿Puedo mandar un aviso? Escape suspendió el toque que había el viernes. Qué lástima, sí? ¿no? Sí. Pero se va a hacer. No, suspendido. Nada. Se van a devolver las entradas, la plata de las entradas. Bueno, para 900. todos aquellos que no pudieron escuchar a Escape, Qué entonces lástima. les tirábamos un temita. Ya que están, ¿no? Y bueno, Por lo esta menos. noticia que le da un poco de razón a aquellos que dicen que los más humildes son muchas veces, veces los los más más, generosos o sí. solidarios, ¿no? Tal cual. Vaya el saludo para el Rayo y para su parcialidad. Tal cual, tal cual. No, quería recordar cuando estaba con lo de la canción, invitar a la audiencia a certificar estas asociaciones y buscarlas también. Claro que Primero sí. buscarlas y después, Tuvimos Mi Perro Dinamita de los Redondos, Claro, que con obviamente el vínculo del perro el y doble. de la dinamita, Sí, ¿no? sí, Un genial. vínculo terrible. Sí, y sí. tuvimos Fat Bottoms Girl de Queen, De en Queen. la de la muñeca. muñeca, perfecto. No sé si ya tenemos tiempo para una cortita más o si ya nos tenemos que ir. Yo diría que no que tenemos tiempo. Que no, bueno. Pero no hay tiempo. bueno, recordarles que, porque son las 19:23 del Estamos 24 pasados, de estamos noviembre de Del 2014, 2014, ¿verdad? Creo que sí. Sí. Estamos transmitiendo en Montevideo, Creo. ¿sí? Por internet, acá en los estudios de Green Sounds, que vemos que se ha despejado el tiempo, el clima está mucho más lindo.